Oke, loron di'ak, kalan di'ak ba ita hotu, ba maluk timoroan sira hotu, ne'ebé mak namkari Lemorai. Espera katak ita hotu di'ak iha tempu ida-ne'e. Oke, mai hamutuk fila fali ho ha'u iha channel Delaka Loi. Oke, iha biban ida-ne'e, ou tempu ida-ne'e, ha'u atu ko'alia uitoan kona-ba asuntu ida ne'ebé ke foin lalais fó sai iha média, dehan katak KAK sei investiga benefisiáriu la elejivel simu subsídiu 200 dólar ne'e ba iha ajuda ida ne'ebé ke estadu emerjénsia, ne'ebé ke ajuda ba iha COVID-19 ne'e, ba iha ajuda ba povu. Oke, molok atu komesa ha'u-nia haluhan, husu ba maun-alin sira hotu akompaña vídeo ida-ne'e to'o remata, molok atu fó komentáriu, fó hanoin, fó sujestaun ruma karik. No mós atu komesa mós, la haluha ha'u husu uluk deskulpa wa'in ba maluk timoroan sira hotu, liuliu ba iha ha'u-nia lideransa sira. Oke, maluk timoroan sira hotu. Ha'u sente ita hotu hatene be informasaun ida ne'ebé ke fó sai média ida-ne'e, média hotu. Liuliu ba iha média sosiál ida ne'ebé ke ita hotu akompaña, liuliu Facebook, ne'ebé ke kada vez fó sai tan iha notísia RTTL, GMN TV, sira seluk tan. Ba ha'u pesoál, nu'udar ema timoroan, nu'udar ema ne'ebé ke nasionalizmu, ha'u apoiu tebes KAK nia servisu ida-ne'e. Governu ne'ebé ninia esforsu ida-ne'e, dehan katak atu investiga i lori prosesu ba ema ne'ebé ke falsifika dokumentu. Ba ha'u ema timoroan, ha'u apoiu. Ne'ebé ke apoiu dehan katak ita labele hala'o buat sira-ne'e arbiru, labele falsifika buat sira-ne'e arbiru, i labele, buat ne'ebé ke la'ós ita-nian, ita labele obriga an tama ba iha ne'ebá. Maibé, só ha'u-nia perguntas ki'ik ida mak ne'e, ba iha KAK. Pergunta simples ida. Be, KAK nia servisu ba iha kazu ida ne'ebé ke boot liu ida-ne'e, ida ne'ebé ke ita hotu sente dehan katak ida-ne'e halo hanesan uza povu nia osan. Agora to'o agora ita seidauk haree Espírito Santo. Uza tiha povu nia osan, maibé povu seidauk sente. Ne'ebé ke uza povu nia osan, uza la loos, liafuan Indonézia karik dehan katak la sasaran, sira-ne'e KAK nia servisu ne'e ita la hatene. Agora hanesan la'o to'o iha ne'ebé ita hotu seidauk hatene. Maibé ami fiar dehan katak to'o tempu ida KAK sei la'o to'o iha ne'ebá. Primeiru mak hanesan kazu ró Haksolok. Ne'e prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e, ba ha'u nu'udar ema timoroan, ha'u mós preokupa tanba ida-ne'e lori osan povu nian mak sosa ne'e. Dehan katak atu sosa ba povu. Mai para povu ne'e uza. Maibé agora to'o agora, ró ida-ne'e nia Espírito Santo mós ita la hetan. Ne'e KAK tenke investiga tama to'o ne'ebá. Labele mak buka tuir ami sira ki'ik ne'e. Labele mak buka tuir povu ida sira ki'ik ne'e. I depois, kona-ba konstrusaun Portu Hera nian. Portu Hera nian ne'e, nia konstrusaun ne'e to'o iha ne'ebé. KAK tenke tama husu tuir ka. Kona tanba iha uma MDG ne'ebé ke governu halo, maibé povu la hela. I agora hanesan sai fali animál nia fatin. Agora, tanba saida mak povu la hela, ne'e ba rasik husu took iha povu ne'ebá. Tanba saida mak povu la hela. I kada vez ne'e gasta osan barak la halimar, maibé rezultadu la iha. Ne'e, KAK tenke husu tuir ida-ne'e, tanba ida-ne'e gasta povu nia osan. I no mós ba iha projetu sira ida ne'ebé ke dehan katak la iha kualidade ne'ebé ke agora kansela kompañia sira-nia osan ne'e. Dehan katak ne'e projetu ne'ebé ke la iha kualidade. Ne'e mós KAK tenke investiga ka. Ne'e osan povu nian. Ne'e labele nonook. I depois piór liu tanba agora ne'ebé ke, kazu ne'ebé ke dehan katak agora boot la halimar dehan katak ne'ebé ke eis-ministra Emília Pires ne'ebé ke la'o to'o agora ne'e governu buka mós la hetan. Agora KAK nia servisu ne'e to'o ne'ebé. Agora, karta ida dehan katak fó sai tan dehan katak ba iha eis-ministru Francisco Kalbuadi Lay. KAK nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé. Barak la halimar. Ida ne'ebé ke boot, ita bele konta level ida ne'ebé ke boot ne'e, KAK hanesan, ne'e, ami hanesan, ami povu ema ne'e, ami la rona iis de'it. Maibé, atu ajuda ba dehan ba povu kona-ba ida be foin COVID ne'e, ne'e KAK lalais la halimar. Foin lalais fó sai tan iha notísia. Ita hotu hatene dehan katak, ne'ebé ke foin fó sai dehan katak, uza kareta Estadu, ne'ebé ke bá festa iha nasaun seluk, i foin fó sai tan iha média sosiál Facebook, ne'ebé ke ita hotu hatene dehan katak, deskulpa ba iha ita-nia membru PNTL sira ne'ebé ke dehan katak bá halo kasa ba iha animál fuik sira-ne'e, la hatene ida-ne'e tebes mak ne'e ka, loos mak ne'e ka, ida-ne'e KAK nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé. Ne'e, KAK labele mai buka tuir mak povu sira ki'ik ne'e. Tanba ne'e deskulpa, kona-ba ida 200 dolar ne'e, dehan katak ne'e ajuda ba povu. Ida-ne'e tanba Covid. Covid ne'e mai la'ós buka de'it mak ida osan ne'ebé ke saláriu ki'ik ne'e. Nia mai nia la hatene, nia ne'e atu kona prezidente mós kona mak ne'e, kona primeiru-ministru kona mak ne'e, kona parlamentu kona mak ne'e, governu mós nia kona ona mak ne'e. Ne'e la'ós mai mak kona mak ida ki'ik de'it, ne'ebé ajuda mak ida ki'ik de'it. Nu'udar timoroan, nu'udar povu Timor, iha direitu para atu hetan hotu. Maibé dehan katak nia kritéria iha, oke, ne'e KAK nia servisu la'o ba. Maibé keta haluha mós, la'o mós ba sira boot, problema sira boot ne'ebé ke ohin ha'u hanesan ha'u temi ba ne'e. Labele mak buka tuir ami sira be ki'ik ne'e, labele mak buka tuir povu sira ki'ik ne'e. Piór liután mak KAK mós tenke la'o tuir ne'ebé ke, ne'ebé foin fulan hirak liubá. Ne'ebé ke dehan katak falsifika dokumentus ba iha kona-ba veteranus nian ne'e. Dehan katak ema 500.000 resin ka, ema 500 resin ka. Ida-ne'e, KAK mós tenke la'o to'o ne'ebá. Tanba ida-ne'e ne'e, boot liu fali ida 200 dolar, 200 dolar ne'e mai dala ida, dala rua loos ona. Mas ida ne'ebé ke falsifika dokumentus ida-ne'e ne'e, ne'e fulan-fulan ne'e simu hela de'it. Ne'e osan sé nian, povu nian. Bele, ne'e serve duni atu to'o ne'ebá, maibé tenke haree didi'ak, ne'e serve ou lae. Ne'e KAK tenke la'o. La'ós ida be KAK haluha tiha ida ne'ebé ke, hanesan ohin ha'u temi, ró Haksolok ne'e lori osan povu nian, maibé ró Haksolok ita la haree, atu halo konstrusaun Portu Hera nian, portu ida-ne'e ita la haree, agora ne'e to'o iha ne'ebé, nia prosesu ne'e, ne'e mós gasta osan povu nian. Kona-ba uma MDG ne'e, halo hotu tiha, maibé uma ne'e aat hela ne'ebá, povu la hela, ne'e mós gasta osan povu nian. Kona-ba projetu sira ne'ebé ke dehan katak la iha kualidade, ne'ebé ke kansela ema sira-nia osan ne'e, kompañia nia osan ne'e, ne'e loos, maibé KAK nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé, tanba ne'e gasta osan povu nian. I no tan buat sira seluk tan, ministru, eis-ministru, eis-ministra sira ne'ebé ke lori osan povu nian halai lakon hotu tiha, KAK lakohi la'o to'o iha ne'ebá ne'e, nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé, ida-ne'e KAK lakohi to'o iha ne'ebá. KAK ne'e loos lakohi to'o lai, maibé KAK nia servisu ne'e to'o iha ne'ebé, agora ita la hatene. KAK buka tuir mak ida foin lalais ida be. Foin ida lalais ne'e, ou ida ne'ebé ita bele ko'alia katak ne'e valór ki'ik ne'e. Oke, mak ne'e de'it, ha'u-nia hanoin. Ha'u-nia interese tebes ba iha, atu bele fó hanoin ba ida-ne'e ba iha KAK, no ba iha parte governu, se bele tau mós atensaun ba buat sira ne'ebé ke foin hanesan ha'u ko'alia ne'e. Nu'udar timoroan, nu'udar ne'ebé ke ema iha interese nasionalizmu, iha interese tebes ba rai ida-ne'e, ne'e duni mak hanesan fó hanoin ba na'i-ulun sira, liuliu ba iha parte ida ne'ebé ke kona-ba iha anti-korrupsaun, no parte ida ne'ebé ke justisa nian. Se bele karik, labele mai investiga mak ami ki'ik sira-ne'e de'it, povu ki'ik sira-ne'e de'it. La'o mós ba iha ida ne'ebé ke gasta ona povu nia osan, maibé to'o agora ita seidauk haree. Oke, mak ne'e de'it, ha'u-nia liafuan, ha'u-nia hanoin, se karik iha liafuan ida rua mak sala karik, iha liafuan ida rua mak la monu iha maun-alin sira-nia laran karik, atu ha'u nu'udar ema baibain, ha'u la halo husu deskulpa. Ba maluk timoroan sira hotu, liuliu ba iha parte KAK nian, ba iha governu, liuliu ba iha ha'u-nia lideransa sira. Oke, mak ne'e de'it, ha'u-nia hanoin, dala ida tan ha'u la haluha husu ha'u-nia deskulpa ba ita sira hotu. Timor-Leste tenke ba oin. Bom susesu, bom trabalho ba ita hotu. Obrigadu.